Junikuus tahavad oma eesti keele oskust tõestada üle 200 õpetaja. Suur osa neist on lasteaia õpetajad. Kuidas neil läheb ja kas eksami palavik on ka pedagoogidel? Pühapäeval tuleb Kalevi staadionil võimlemispidu 1700 osalisega. Praegu antakse kavale viimast lihvi. Kava nimega Mine metsa ärgitab meid väärtustama metsi ja hoidma loodust. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Üks kuuma võitu mai nädal hakkab lõppema. Meie pakume täna tantsu ja tralli, aga alustame keeleõppega. 1. september ei ole enam mägede taga ja ei ole kaugel aeg, mil lasteaedades ja koolides lülitutakse täielikult ümber eesti keelele. Venekeelsed õpetajad lihvivad hetkel usinasti oma eesti keele oskusi. Kuidas neil sellega läheb, seda uurisimegi. Tallinnas ei oska vajalikul kõrgtasemel eesti keelt umbes 450 lasteaia ja kooliõpetajat. Et minna 1. septembril üle eestikeelsele õppele, käiakse juba alates õppeaasta algusest usinasti eesti keele tundides. Maist kuni novembrini toimuvad ka intensiivkursused, kuhu praeguse seisuga on end kirja pannud veel ligi 400 õpetajat. Neid õppijaid on kogu aeg juurde tulnud ja meie eesmärk ongi tagada, et kõigile, kes soovivad õppida, oleks see võimalus loodud. Praegu on selline seis, et õppeaasta lõpuks meil on 700 Tallinna haridustöötajat, kes Tallinna kulul siis õpivad. Et siia lisanduvad siis EKI, Keeleinstituudi ja Töötukassa keelekursused ka veel omakorda. Alates 1. septembrist 2024 nõutavad C1 taseme eesti keele oskusega aine õpetajaid. On Tallinnas praegu 588 ning B2 tasemega 701. Kui võtta arvesse näiteks meie õppekava, mis on ministeerium pool kinnitatud, siis tegelikult õppekava järgi inimene peab läbima 300 auditoorset tundi. Näiteks kõige suurem probleem on see, et õpetajad on tavaliselt ülekoormatud. Neil on väga suur töökoormus ja tavaliselt eesti keele koolitused osalevad siis peale tööd ehk siis õhtusel ajal. Et eesti keele koolitus ka kestab 2-3 tundi järjest ja osaled ikkagi vahepeal ka väga väsinud ja kodutööde maht on ka päris suur. Osadel inimestel on veel lisaks nii-öelda keelesõber, kellega peale tööd ja töövälisel ajal siis eesti keeles suhelda. Osad on käinud juba eksamil, see üks taseme eksamil aprillis, selle tulemusi veel ei tea ja osad siis lähevad eksamile juuni alguses. Millised need meeleolud on, et kas pinget on palju ikkagi? Kindlasti on pinget, sest eksamisituatsioon on alati pingeline. Kas on nagu areng suur olnud? Ja kindlasti, et nüüd on vaja lihtsalt see üks tunnistus saada, et see on juba märksa keerulisem tase. Kindlasti on keelekursustest kasu olnud. Pühapäeval saab Kalevi staadionil teoks Tallinna võimlemispidu Mine metsa, millel osaleb ligi 1700 võimlejat ja tantsijat. Vaataja näeb, mida kõike üks mets endas ei peida. Rõõmustav on see, et meil on nii palju noori, kes harrastavad liikumist. Tallinna võimlemispeo lavastaja Ulvi Mägi on seotud üritusega juba aastast 2004. Tänavune pidu kannab nime Mine metsa. Lavastaja kinnituse näeb vaataja Kalevi staadionil kõike, mida ühes metsas olema peab. See mets on ju nii salapärane, et tegelikult kõik need marjad ja seened kasvavad ju ikkagi õhtul. Ja mis see öö seal metsas kaasa toob, et ka seda saab näha. Peol lööb kaasa Saksa gümnaasiumis õppiv Fransette, kes peab lugu rahvatantsust kui võimlemisest. Sinilille kava on selge ja harjutatud üksjagu. Teisipäev ja neljapäev koolis on see võimlemisnugu tundis, me harjutame seda kava. Kokku ma nüüd ei tea, aga... Aga sulle meeldib rütmika ja liikumine? Jah, see on väga tore. Mis seal toredat on? Seal on erinevad liigutused, mida väga lõpus teha. Ülevalt puldist antakse käslusi ja muusika hakkab mängima. Väikesed võimlejad tõttavad uude joonisesse. Vahepeal aitavad õigesse kohta viia juhendajad. Kindlusrühma juhendaja Katre Merilaid on pikalt seotud rahvatantsuga, ent võimlemine pole talle samuti võõras. Lapsed on nii valmis, kui nad olla saavad. Eks platsi peal tuleb alati uut ja huvitavat ja närvi sisse, aga valmis nad on ja elevusega nad siin platsi peal ootavad oma korda. Rühmade juhendajad on hoolealustega rahul. Kavad on selged ning liikumised paigas. Et viimase hetke mingid sellised üllatused tulevad, aga kõik on siin platsil õpitav. Kuidas lapsed kuumaks köötud väljakul juhendajad ja lavastajad kuulevad? Nende jaoks on ju see põnev.
sest nemad ju alles ju on võib-olla esimest korda siin Tallinna võimlemispeo nagu staadionil ja murul ja alles õpivad seda märki nagu tundma. Pidu läheb korda, kui meel on rõõmus ja suu on naerul. Tundkem tantsust ja liikumisest rõõmu. Liikuma peab ja võimlema peab ja neid entusiaste ja harrastusvõimlejad meil on. Sellest on ainult suur, suur rõõm. Tallinna võimlemispidu rõõmustab vaatajaid 26. mail Kalevi staadionil. Nõmme Turu keskväljakul oli laulma ja tantsima tulnud 132 last kuuest Nõmme lastaiast. Laulu ja tantsuga lükati hoog sisse juba traditsiooniks saanud kogukonna festivalile Nõmme kevad. Nõmme lasta ja laste kevadpidu kandis nime Nõmme mudilaste laulu ja tantsu hommik. Aga miks on Nõmmel hea elada? Sest et siis sa saad mängida, siis seal on erinevad peod ja siis sul on lahe. Siin paistab päike, linnud laulavad ja see lahe koht ja päike paistab. Ja siin on hästi soa ja siin hästi palju lõbusaid kohti, kus saab mängida. Nõmme kevadpeolt ei puudunud ka elav kabelegend. Sel aastal 91. sünnipäeva tähistav Heinar Jahu. Laupäeval muide kell 11. Paul Kerese tänaval algabki järjekordne Nõmme maleturniir. Ma küsin iga lapse käest, millega sa veel tegeled. Palju on ujujaid, jalgpallureid ja nii edasi. Ja siis on üks kabe liik, täna vist ei mängi seda. Vaatama, ma pean piiega rääkima. Jooksukabe. Jooksukabe? Jaa, jooksukabe. See on niimoodi, et kabe laud pannakse kuhugi sinna selle saali keskele. Siis üks võistkond on vasakul, teine on paremal. Ja enne kui saavad kabe juurde, siis peavad jooksma veel tükk aega. Pika traditsiooniga Nõmme kevad jätkubki nädalavahetusel. Laupäeval kell 11 avavad oma uksed Rahu täna 5 aiakeraamika aed ja hoovikohvik ning sihi 37A portselani maalimise töötuba ja kohvik. Kell 11 ootab aga Püha Johannese kool kõiki heategevuslikule rohelaadale. Traditsiooniline Rabatorni kontsert algab laupäeval kell 12. Laupäeval kell 13 algavad ka noortele suunatud tegevused Pääsküla noortekeskuse juures. Tasuta on sellepärast, et üldiselt need etteasted on meie kohalike kultuurikollektiivide poolt. Samas on ka professionaalseid esinejaid, näiteks laupäeval Pääsküla Rabatorni ootame inimesi, kus siis Ines trioga koos suurepärase kontserti annab meile. Pühapäevaseks magnetiks on aga kell 10 Liiva raudtejaama ümbruse tänavatel algav kogukonna pidu roheliste väravate tänav. Aga lõpetuseks ma küsin, mida te suvel teete? Mis teie suveplaanid on? Mängida ja ujuda. Mängida ja minna reisile. Käia rannas. Käia rannas, mängida ja teha laagreid. Rotari klubi noorte politseinike tunnustamise peakangelasteks olid Belgia lambakoer Eesti ja tema perenaine Käti Pärnamets. Eesti on aidanud avastada mitmeid narkojuhtumeid ja leidnud metsast inimese. Tallinna Rotari klubi ja politsei koostöö sai alguse 2001. aastal, kui kingiti politseile kutsikas. Sealt edasi on igal aastal neljajalgsaid meeles peetud. Teenistuskoeri me oleme tegelikult juba mitmeid aastaid koos koerajõiga tunnustanud, aga selle aasta laureaat on 5-aastane Eesti. Täna olen mina telestaar ja saan oma elu esimese stipendiumi. Tubli oled, sa oled väga tubli. Ta teeb täpselt neid asju, mida ma palun tal teha ja jätab tegemata need asjad, mida ma palun tal mitte teha. Üldiselt on ikka kõik hästi, et kõik sõltub sellest, mida ma talle ütlen ja vastavalt sellele ta ka käitub. Eesti kuulab meie juttu perenaisega pealt ja saab just kui aru, millest räägitakse. Eks ta ootab seda hetke, et ta kuuleks mingit sõna, mis on tema jaoks meeldiv ja ta saaks midagi toredat teha, sellepärast ta kuulab poolega. Eestile meeldib asju küsida. Veenduge ise.
5-aastane Belgia lambakoer aitas koos perenaisega mullu avastada ühe kuriteo Viljandis. Lisaks läks kirja narkootikumide avastamise juhtum, samuti metsast inimese leidmine. Koerad on võrratud ja Eestiga on tõesti turvaline olla. On ju? Käes on õitsemisaeg. Tallinna ajaloolised eeslinnad uppuvad Õitemerre. Kogu seda ilu on võimalik oma silmaga kaeda nädalavahetusel toimuval Pelgulinna päevadel. Eelmise sajandi vahetusel kerkinud Tallinna agulite tagahoovide sõitseb praegu kõik, mis vähegi võimalik. Tüüpilisele aguliaiale kohaselt on just neil päevil õites viljapuud, ilupõõsad ja lillepeenrad. Üks selline aed taimetänaval on ka pelgulinlasel Jutal, kes end hellitavalt hoopiski pelgulinskiks nimetada palub. Väga mõnus on siin elada. Et nagu isegi näete, et ei ole nagu päris nagu oleks linnas. Et on nagu väga linna ligidal, kesklinna, südalinna ligidal, aga elaks nagu maal. On ju teisteski aedades ikkagi olnud ju viljapuu aiad ja sõstrapõõsad ja kõik olemas, et tehti vanasti ka aiamaad ju selliste soovides. Võimalus sisse piiluda Pelgulinna romantilistesse tagahoovidesse avaneb juba sel nädalavahetusel Pelgulinna päevadel. Kui laupäeval on tulemas rongkäik, laat ja palju esinejad, siis just pühapäeval on külalistel avatud koduhoovid. Ka Juta teeb kodukohvikud koos hea ja paremaga. Veel ei küpseta selleks, et küpsetame ikkagi eelmine õhtu või siis isegi samal päeval. Et meil on küpsetised tõesti olemas ja on supp. Et olenevalt ilmast arvatavasti on ikkagi soe, et siis võib-olla saab külma suppi. Ja muuses müüki tulevad ka Juta enda ette kasvatatud taimeistikud. Siin ei ole nüüd väga palju ja siin on nüüd lavendlit ja siin on hostas. Põhiliselt ongi hostad mul. Suvelilled ei õnnestunud kõik küll see aasta ka selle kehva kevade tõttu, et siis lähen hongin juurde suvelilli kuskilt aiendist veel. Et tuua pelgulinskitele ligemale, et ei pea kaugelt tooma. Kus see pelgulinskit see sõna nüüd siis tuleb? Olete oma vahel sellise hüüdnime välja mõelnud? See pelgulinskit, ma ausalt öeldes ei mäleta, aga see ühel üritusel see tuli ja meil on ka tehtud särgid, kus on peale kirjutatud pelgulinski. Üheksateistkümnendal mail möödus aasta ööbussiliinide käivitamisest Tallinnas. Lisaks neljale eelmisel aastal katsetatud liinile lisandusid tänavu jaanuarist kaks uut suunda Nõmmele ja Piritale. Õised liinid võimaldavad inimestel mugavalt ja turvaliselt koju sõita, kui muu ühistransport enam ei sõida. Selline teenus on saadaval ka teistes Euroopa pealinnades. Me kahandasime nende päevade arvu küll, aga suurendasime liinude hulka. Ehk tänane konfiguratsioon on minu arust väga optimaalne. Tallinnas on kuuest ööbussiliinist populaarsemad Mustamäe, Priisle ja Vana-Pääsküla liinid. Keskmiselt sõidavad ligi pooled inimesed ehk 48% sõitjatest reed öösel vastu laupäeva ja veidi üle poole ehk 52% sõitjatest laupäeva öösel vastu pühapäeva. Inimesed andsid ööbussile hea hinnangu, pidades seda turvaliseks. Eelmisel suvel sõitis pilootperioodil ühe nädalavahetuse jooksul ööbussiga keskmiselt 2300-2800 inimest. Sõiduplaanid leiab bussipeatustest ja veebilehelt transport.tallinn.ee. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi saab väga soe ilm lähipäevil jätku. Samas on tulemas ka vihma, äikest ja kohati isegi rahet. Vaatame, kuidas see mõjutab Tallinna. Laupäeval on pilves selgimistega ilm. Ajuti võib ka hoovihma tulla ning jääb äikese võimalus. Puhub muutliku suunaga tuul 1-4 meetrit sekundis. Sooja on laupäeval 16-26 kraadi. Pühapäeval on pilves ilm, mis õhtuks selgineb. Puhub ida- ja kirdetuul 1-4 meetrit sekundis. Sooja on pühapäeval 15-25 kraadi. Esmaspäeval on vähese pilvisusega ilm, puhub muutliku suunaga tuul 3-5 meetrit sekundis. Sooja on esmaspäeval 17-28 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'il Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!